j'espère que tu passes une excellente journée. Aujourd'hui je te retrouve pour une vidéo réaction. Je vais réagir à l'épisode 12 de Manor of Death. T'as vu, j'ai réussi à faire 12 avec mes mains. Je suis totalement excitée parce qu'apparemment on va avoir une scène hot entre Taliban et... On est tous ready pour la scène hot en fait. Je pense que toi et moi on est là. Ce qui va se passer dans l'épisode que je vais probablement voir, c'est que Nam va être sauvée mais elle va perdre la mémoire. Est-ce que c'est dû à un choc ou est-ce que c'est l'organisation entre guillemets qui a fait en sorte qu'elle perde la mémoire volontairement? Ah oui, la sœur de Jane a été arrêtée pour le meurtre de Pwed. Ça a été, on va dire, un choc, je pense, pour tout le monde. Dat a été sauvée, donc ça c'est bien. Dat et Sarwich se sont retrouvés. C'était une scène tellement adorable. C'était tellement cute. Hier c'était la Saint-Valentin. Du coup, joyeux Saint-Valentin en retard. Que tu sois célibataire comme moi ou que tu sois en couple, j'espère que tu l'as bien passé. Hein. C'est aussi pour ça que je me suis maquillée en rouge. Le thème de la Saint-Valentin, tout ça. Je suis là quoi. Pour une fois, en fait, cette intro elle a pas duré si longtemps que ça. Hein. Une autre bonne nouvelle, c'est que je ne me suis pas fait trop spoiler pour l'épisode, donc ça va. J'ai vraiment fait attention et tout devrait bien se passer. Hein. On espère qu'il n'y aura pas de problème technique, pas de problème de focus, pas de problème d'ordinateur, pas de problème de caméra et pas de problème de lumière. On croise les doigts. Ne te fais pas plus attendre. Let's go! C'est bon, je suis prête. 1, 2, 3. Ok.มีอะไรมาให้ผมดูจัดให้นะครับ Il est trop mignon. Comment il se ว่างๆแนะนำให้ผมรู้จักคนนี้บ้างสิ ได้เลยครับ สไตล์นี้นี่แนวที่ผู้การชอบเลย ต้องครับ จะผมไปเจอแม่ก็ได้ครับ เจน เป็นอะไร ทำไมทำหน้าแบบนี้ ไม่มีอะไรค่ะ เจนคิดอะไรนิดหน่อยอะค่ะ คนนี้เนี่ยนะแต่ผมคิดว่าคนนี้ก็คงทำทุกอย่างไม่ได้เหมือนครูเจนหรอกครับ จริงไหมครับครูเจน Américaine. ค่ะ เจนทำได้ทุกอย่าง อยากรู้ไหมคะว่าเจนกล้าทำได้ขนาดไหน Waouh. ไม่ใช่แค่อย่างเดียวที่เจนกล้าทำนะ เจนกล้าพอที่จะแฉว่าคุณทุกคนว่าพวกคุณเนี่ยทำชั่วอะไรไว้บ้าง เจน เตรียมดูไว้ได้เลยนะ ว่าหลังจากนี้ เจนจะทำได้ทุกอย่างจริงไหม เจน พอ คอยดูเลย เจน She agree with that? Oh. Ok, donc elle est d'accord en fait. Genre, en gros, elle est complètement. Enfin, genre, ça se voit au visage de la sœur de Jane, elle est au courant de ce qui se passe avec le trafic de femmes et genre. Waouh! C'est comme si. Pour. Je vais continuer. Mais ça veut dire quand même que la sœur de Jane était au courant de ce qui se passe. Enfin, selon mon point de vue, comment elle a réagi, ça avait l'air d'être ça. Hein. แน่ใจใช่ไหมครับว่าไม่ต้องการทนาย ค่ะ ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่
หมายความว่าคุณรุ่งทิวาจะสารภาพเหรอครับ ค่ะ Oh. คืนวันที่เจนตาย ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะ ว่าเจนกับปื๊ดเขามีปัญหากันอยู่ C'est Poète qui a tué Jane. My boy, you seem so suspicious. Do you know that? Yeah, you know that.เฟิร์สรู้นะว่าเจรู้สึกยังไงอะ รู้เหรอ เจนแค่กำลังสับสน เจนไม่ได้สับสน เจนแค่รู้สึกว่าตัวเองโง่ ที่ยอมให้ปืนหลอกใช้มาตั้งนาน แต่ปื้มไม่ได้หลอกใช้นะ ทุกอย่างที่เจนทำคือเจนเต็มใจยอมทำเองนะ ใช่ เจนเต็มใจทำก็เพื่อปืดเพื่อความก้าวหน้าของปืดแต่ปืดไปไกลเกินไปแล้วนะ ปืดยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าอ่ะ พอได้แล้วนะเจน Elle était d'accord? ปืดเคยเป็นทุกอย่างของเจน เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนที่เจนรัก แต่ตอนนี้เจนไม่รู้จักปืดอีกแล้วอะ เจนจะทำยังไงอะ เจนมีหลักฐานอยู่ในมือ เจนจะแฉพวกมันให้หมด ให้พวกแม่งชิบหายกันให้หมดทุกคน Quoi? Est-ce que c'est un flashback? En mode, c'est elle qui pense que Paul a tué Jane, du coup, voilà, ou c'est vraiment ce qui s'est passé? เฟิร์สรักเจนนะเจนนะ Tu vas la tuer et tu l'aimes. Je sais pas si c'est un flashback et si c'est l'imagination de la sœur de Jane, ou si c'est vraiment ce qui s'est passé.แต่คืนนั้นคุณไปปาร์ตี้ต่อที่บ้านผู้พิพากษาสุรเดชจนถึงเช้า แล้วคุณรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง ก็เพราะว่าปื๊ดสารภาพให้ฉันฟัง Quoi? Donc c'était la vérité? ก่อนที่มันจะตายยังไงล่ะคะ คุณสงสัยอัยการปื้มมาตั้งแต่แรกแล้วเหรอครับ ใช่ค่ะ ฉันสงสัย จนกระทั่งมันหนีหายไป ฉันก็เลยมั่นใจ Je suis désolée, je voulais faire pause là. Attends. Du coup, est-ce que c'est vrai ou c'est vraiment que des... Parce que techniquement, il a pu lui dire ça juste pour pas mourir. Enfin non, genre je pense pas qu'il aurait confessé d'avoir tué Jane pour rien.
Du coup, c'est vraiment Pouet qui a tué Jane parce qu'il avait peur qu'elle expose tout et du coup, elle allait l'exposer lui. Mais c'est dégueulasse. Du coup, elle a fait ça, elle a voulu venger la mort de Jane en tuant Pouet. Ok. 1, 2, 3. C'est vraiment ce qui s'est passé. Elle les a suivis. คุณมาซ่อนตัวที่นี่ทำไม หรือว่าคุณเป็นคนที่ฆ่าเจน คุณคิดว่าคุณมาซ่อนตัวที่นี่ Pour moi, ça แล้ว semble เรื่องทุก trop อย่างมันจะ facile. เงียบอย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วเรื่องบันล่ะ คุณคือคนที่ข่มขู่เขาใช่ไหม สร้างสถานการณ์ พอเขาไม่หยุด คนของพี่คุณก็ไปตามฆ่าเขา แล้วเรื่องนักข่าวนั่นเองมันรู้ว่าคุณฆ่าเจน มันก็เลยแบล็กเมลคุณใช่ไหม หยุดเถอะปื๊ด หยุดไม่ได้ ผมว่าไกลเกินไปแล้ว ไม่ควรฆ่าเจน ไม่ควรเลย เพราะความเลวร้ายทุกอย่างมันเริ่มจากตรงนั้นเนี่ย ไม่ใช่ Il a ควา vraiment มเลว tué. ร้าย มันเริ่มมาตั้งแต่ที่คุณน่ะ เอาเจนไปสั่งไว้ให้กับผู้ใหญ่ เพื่อตำแหน่งหน้าที่ของคุณต่างหาก แต่เจนก็ยินยอมเองไง แล้วอยู่ๆเขาก็อยากมาเลิก ไอ้สารเลวแกฆ่าเจนทำไมอ่ะ เพราะถ้าผมไม่ฆ่า ป่านนี้ผมกับพวกผู้ใหญ่นั่นก็อยู่ในคุกแล้วไง แล้วความก้าวหน้าที่ผมหวังไว้ มันก็คงพังพินาศลง Donc il l'a tué pour de vrai. ปื๊ดมันพอเถอะนะ หยุดเถอะ แล้วถ้าผมไม่หยุดอะ เจนเขารักคุณมากนะปื๊ด เจนเขารักคุณนะ C'est Pouet qui a tué Jane. ฉันผิดเองแหละค่ะ ที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าคุณจะเอามือถือของอัยการปื๊ดออกมาทำไม ฉันสงสัย เรื่องที่ปื๊ดทะเลาะกับเจน มันจะต้องมีอะไรที่มากกว่านั้น เลยคิดว่าในโทรศัพท์ปื๊ดก็น่าจะมีข้อมูลอะไรบางอย่าง แต่สุดท้าย ก็ไม่เจออะไร ที่คุณเล่ามา การที่คุณฆ่าอัยการปื๊ดไม่ใช่การบันดาลโทสะ แต่เป็นการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ที่ฉันทำทุกอย่าง ก็เพื่อแก้แค้นให้กับน้องสาวฉัน คุณลุงทิวาแน่ใจจริง ๆ ใช่ไหมครับ ว่าไม่ต้องการทนาย ค่ะ ฉันไม่ต้องการ ผ
comme ça les choses vont plus rapidement. ฉันขอโทษนะคะ ขอโทษไป น้องชายผมก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก น้องสาวฉันก็ไม่ฟื้นเหมือนกันนะคะ อย่าคิดว่ามันจบแค่นี้นะลุงทิวา คุณแก้แค้นน้องสาวคุณได้ ผมก็แก้แค้นน้องชายผมได้ C'est quoi dans อย่า le คิดว่าผม là ไม่รู้นะว่าที่สปาของคุณเด็กชั่วๆบ้างมันจะต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่นอน ฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ Ça se trouve, je suis sûre qu'elle va se faire tuer parce qu'ils auront peur qu'elle dévoile des trucs. J'ai sûr. Ça sent mauvais pour elle. บาหมดครับ โอ้โห C'est la scène du prévu. ขอบคุณนะครับ On a vu là. ผมไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าฮีปือจะฆ่าเจนอะ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้เราก็ทำได้เท่านี้ครับ Mais je pense que ça s'est fini trop rapidement. C'est pas possible que ce soit. ยิ้มอะไรครับ บางทีเนี่ยคุณก็เหมือนเด็กๆเลยนะครับ Oh, mon écouteur il est tombé. ผมนึกไม่ออกเลยนะครับ ถ้าไม่มีคุณอยู่ด้วยตอนเนี้ยผมจะเป็นบ้าขนาดไหนอะ แล้วคุณจะไปคิดอย่างนั้นทำไมอะครับ ก็ผมก็อยู่กับคุณแล้วนี่ไง กลางป่ากลางเขาซะด้วย เริ่มอยากกลับบ้านยังล่ะครับ You are together. จริงๆแล้วเนี่ยผมอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วครับ You have each other, you know. แค่ Yes. Tell พูด him. ต่อสิครับ แค่ไม่มีใครมาไล่ยิงก็พอครับ Oui, non, c'est pas ça que tu voulais dire, hein. เฮ้ยทำอะไรคุณ แต่ผมอะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับขอแค่มีคุณ พี่หมอ พี่หมอ พี่หมอครับพี่หมอ ดูสิครับ Je sais pas si j'aurais pu. Je sais pas si j'aurais pu. Handle this, you know, genre, je sais pas si j'aurais pu gérer. Oh my god. That was so fucking cute. Bon, retournons déjà au moment où il le tape. Ah, mais du coup, tout fait sens. Tout fait totalement sens. Je sais pas si t'as vu, mais genre. Je suis Max et Chill sur Insta. Et genre la semaine dernière, bah du coup, quand l'épisode 12 est sorti, il y a Max qui a donné un coup de pied à Tulle. Pour lui dire ah bah ça c'est parce que tu m'as donné un coup de pied et après ils se sont fait un câlin genre par rapport à cette scène là c'est trop mignon. Bon là je parle trop 1 2 3 ผมกับพี่ชาติจับปลามาได้ C'est ด้วย ça พี่หมอ oh my god le pauvre il s'est fait énorme. ครูแทนไปทำอะไรตรงนั้นนะครับ ไม่มีอะไร บอกเลยใช่ไหมว่าอย่าขึ้นมา สรวิทย์เอาขึ้นมาทำไมอะไม่เอา On dirait ผม des ไปเก็บที่ครัว parfums. เลย ไปก็ได้ ไปห้องครัวเลย ขอดเกล็ดและล้างด้วยนะ
นี่ผมเจ็บอยู่นะคุณเบาๆครับเจ็บครับใช่หมอเวอร์นะ C'est trop mignon. คุณหมอมั่นใจว่ารูปพวกนี้เกี่ยวข้องกับการตายคุณเจนเหรอครับ ใช่ครับท่านสุรเดชสองคนนี้กดดันให้อาการปืดยกครูเจนให้ครับ เพราะฉะนั้นที่ปืดฆ่าเจนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะสองคนนี้บังคับนะครับ มันก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับ ผมยังไม่เห็นเหตุผลที่สองคนนี้อยากจะฆ่าครูเจนเลย แล้วถ้าเจนพยายามจะแฉสองคนนี้นะครับ ผมเคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาเหมือนกัน ในคืนวันเกิดของผอ.ก้องเกียรติ นี่ไม่ใช่แค่อย่างเดียวที่เจนกล้าทำนะ เจนกล้าพอที่จะแฉพวกคุณทุกคนว่าพวกคุณเนี่ยทำชั่วอะไรไว้บ้าง เตรียมดูไว้ได้เลยนะว่าหลังจากนี้ เจนจะทำได้ทุกอย่างจริงไหม เจน พอ คอยดูไว้เลย เจน ผมได้ยินว่าครูเจนจะแฉสองคนเนี่ย คุณได้รูปพวกนี้มาจากไหน จากไมโคร SD card ของสมนักข่าวดิชิพัฒน์นะครับ ติดต่อสารวัตรเอ็มเลย เดี๋ยวเราถามมันให้พร้อมนะ เดี๋ยวผมจะออกหมายจับให้ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับท่าน Est-ce qu'on peut vraiment lui faire confiance lui aussi hein? Il a aidé pour l'instant, mais genre. Il a l'air gentil, il a l'air droit dans ses bottes, mais bon. Mais après, avec One of Death, ça ne faire confiance à personne. Bon. Et ça lui va pas trop bien le gilet pare-balles.ไอ้สารวัตรเอ็มกับพวกตำรวจปคม.รีบหนีกันก่อนเถอะครับ Un squat. Ok. น้ำ น้ำ ไอ้น้ำ เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยนะ นั่นเพื่อนผมนะครับ มันต้องเปิดจากนายกับคุณหมอนะเจ้า ไอ้น้ ขอลูกเปิดข้างนอกนะคะ ำ ไอ้น้ ข้างนอกค่ะเปิดข้างนอกค่ะ Du coup, donc c'est bien, je commençais, donc il y a bien un trafic, mais ça on savait déjà de base, qu'il y avait déjà un trafic de femmes. Du coup, Nam va être sauvée, que ce qu'on a vu dans le preview, mais quand ils l'ont découvert, elle était déjà inconsciente par rapport aux autres filles. Donc je pense que c'est bien ce que je pensais, et que du coup, ils ont probablement mis des produits pour qu'elle perde connaissance ou un truc comme ça. Et c'est pour ça qu'elle a perdu la mémoire après, genre, je sais pas si ça existe vraiment des produits pour simuler une perte de mémoire ou un truc comme ça, pour faire... Je sais pas du tout si ça existe. Est-ce que ça existe? Du coup, je sais pas du tout si ça existe un produit qui permet de simuler une perte de mémoire ou faire en sorte de favoriser une perte de mémoire, ou c'est juste un choc. Et les habits de Sarawit et de Tat, ils sont trop mignons, genre ça fait grave traditionnel. Bon bref. 1, 2, 3.
น้ำเพื่อนผมเป็นยังไงบ้างครับ นอกจากรอยช้ำที่โดนซ้อมเนี่ย ก็ไม่มีอะไรหนัก ที่สลบไปเนี่ยก็เพราะว่าอ่อนเพลีย Ah, ok, พรุ่งนี้ c'est น่า pas จะ ce que ฟื้น je pensais. C'est vraiment à cause du choc que genre บอก elle แล้ว a ว่า perdu ไม่ la เป็น main. ไร ขอบคุณมากนะครับสารวัตร ไม่เป็นไร งั้นขอตัวกันนะ อ้าวคุณ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ครับ หนังสือเล่มนี้ใช่ไหมครับ ที่คุณเคยบอกอะ เล่มนี้แหละครับ แล้วคุณเคยอ่านหรือยัง ยังหรอครับ รออ่านพร้อมคุณอะ ผมสงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่า คุณจะเอาต้นกระบองเพชรมาทำไมอะ นี่นั่นแหละครับ อ้าว This cactus. คุณเอามาทำไมเนี่ย เราอยากได้หลักฐานเพื่อขอหมายจับปิกโต้งแล้วก็สสสุนชัยไม่ใช่เหรอครับ Il est grave futé, hein. ฝากด้วยนะครับสารวัตร ครับ That's why it's my man. Naturally, my man, but you know what I mean. Oh. Il a fait des pierres, il a ramené le cactus parce que you know, symbol of love, et aussi parce qu'il avait caché. Oh, you're smart. I applaud that. ลองอ่านดูสิครับ เล่มเนี้ยเจนเขาชอบมากเลยนะ ความทรนงของแอปเปิล จริง ๆ เรานั่งอ่านนิทานกันกลางป่าสองคนแบบนี้ก็ Je dirais pas un chat. ประหลาดดีนะครับ ผมว่ามันโรแมนติกดีกว่าครับ แล้วตอนเด็กๆเนี่ย คุณมีนิทานที่ชอบบ้างไหมครับ ของผมคงเป็นลูกเป็ดขี้เหร่มั้งครับ เพราะว่าตอนจบเนี่ย ผมเป็นลูกเป็ดตัวนั้นเลยนะคุณ หน้าตาขี้เหร่ที่สุดในครอบครัวเลยครับ Non, tu n'es pas moche. Si ไม่ ça เหมือนข c'est อง plus ใน moche, นิทาน ça c'est de la moche. Ça, c'est. Ça c'est être moche. Si il est le plus moche de sa famille. Non, c'est pas possible. Franchement, ก็คล้ายๆนะครับ พอดูดีๆแล้วก็ไม่ได้เหมือนทั้งเป็ด ก็ไม่เหมือนหงส์ด้วยครับ แล้วเหมือนอะไรครับ ไม่ใช่เป็ด ไม่ใช่หงส์เป็นนกฟลามิงโก้ดีไหมครับ bon, c'est beau les flamants roses, hein. ผมขอเป็นของคุณแล้วกันครับ Ils flirtent tellement, même quand ils sont en couple. Genre. Couple beau là. On veut un. คุณ Oh, ils sont trop mignons, il est trop mignon là. C'est juste tellement Ah, bah, cute. วันนี้เนี่ยทัดกับสรวิทย์ไม่อยู่ On dirait trop des parents, genre. Ils sont trop mignons. อะไรของคุณเนี่ย มาขนาดนี้คุณหัวเราะอะไรครับ โทษทีครับ
พอดี ผมเหลือไปเห็นอันเนี้ยครับ คุณดูเจนี่ครับเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลย ขี้หลงขี้ลืม แต่ก่อนเนี่ยก็เที่ยวไปจดรหัส ATM ไว้ตามที่นู่นที่นี่ครับ นี่ขนาดในหนังสือนิทานเนี่ยยังมีพาสเวิร์ดอะไรก็ไม่รู้ ดูดิ น้ำฟื้นแล้วค่ะฮัลโหล ไอ้หมอครับ น้ำฟื้นแล้วครับ Il n'y a pas un bouton pour appeler le docteur au lieu de l'appeler par téléphone. เป็นจะไรพ่อง ที่นี่ที่ไหนอะ โรงพยาบาลไงเพื่อน โรงพยาบาลเหรอ โรงพยาบาล แล้วนี่ใครอะ น้ำเราจำพอได้ไหม ใครอะคะ Oh. ครูจูเล่นพอคะหนูขอโทษค่ะ อุ้ยน้ำอีวอล นี่ขนาดเพิ่งฟื้นนะ น้ หมอบันครูแทน โอเคนะ ำหมอดีใจมากนะที่เธอไม่เป็นไรอ่ะ Oh. Ah, il a appelé Ban. หนูเกือบไม่ได้กลับมาเจอหมอแล้วค่ะ แต่เธอก็กลับมาได้แล้วนี่ไง หมอรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วนะน้ำสอสาวธงชัยกับบิ๊กโต้งอ่ะ เป็นพวกขามนุษย์ พวกมันทำร้ายเธอใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่ว่าหมอกับครูแทนยังรู้ไม่หมดนะคะ สารวัตรครับ วันนี้ไม่ไปที่ศาลจังหวัดเหรอครับ วันนี้ผู้พิพากษาให้ไปหาที่บ้านนะ แปลก ท่านคงมีธุระด่วนละมั้ง สารวัตรครับ ในไมโคร SD card เนี่ย มีข้อมูลอะไรเหรอครับ ผมยังไม่ได้บอกคุณเรื่อง micro SD card เลยนี่ แล้วคุณดูได้ยังไง ปกติข้อมูลสำคัญเนี่ย Est-ce que c'est la taupe? ใครๆเขาก็เก็บอยู่ในไมโคร SD card อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ สารวัตรครับ Pourquoi à ce moment-là j'avais cru que c'était Tan, hein? Mais non, du coup, ouais, c'est. Il a tiré 2 fois? 3 fois? Inspecteur M.อ๋อได้ยินข่าวมานานแล้วเหมือนกันนะว่ามันมีกลุ่มไลน์เซ็กเฉพาะกลุ่ม VIP ในเวียงผาหมอกของเราอะตอนแรกก็คิดว่าแค่ข่าวลือ ไม่ใช่ข่าวลือแล้วล่ะครับ
มันเกี่ยวข้องกับพี่ลุงใช่ไหม Désolée, je pensais. 1, 2, 3. มันมีบ้านลับหลังใหญ่อยู่ในป่า มีกลุ่ม VIP ที่เป็นลูกค้าประจำ ที่นั่นมีทั้งเซ็กส์ปาร์ตี้ สวิงกิ้ง มีทั้งการเสพยา แล้วก็เซ็กซ์ซาดิสด้วย นี่ใครกันอะสสทรงชัย หรือว่าบิ๊กโต้ง ไม่ใช่ทั้งคู่เลยค่ะ คนที่ชอบทารุณ แล้วก็ชอบกัดจนเป็นแผล คือผู้พิพากษาสุรเดชค่ะ What? J'étais sûre. Faire confiance à personne. สวัสดีครับ จัดการเรียบร้อยดีแล้วใช่ไหม สารวัตรเอ็มจับได้ก่อนครับแต่ผมจัดการไปแล้ว ไม่ได้ไปที่จุดนัดพบนะครับ แล้วเรื่องศพล่ะ ยังจัดการไม่ได้ครับ ตรงนั้นมีคนอยู่เยอะ ผมเลยยังทิ้งไว้ตรงนั้นอยู่ครับ จัดการไมโคร SD การ์ดให้เรียบร้อยด้วย ได้ครับ T'es sûr? Putain. 'J'avais dit quoi? J'avais dit quoi? Elle va être dans le caca. Sûr. Quoi? Elle est avec eux? Wesh!หมอบ้านคะ หมอบ้านคะ มีตำรวจมาที่หน้าโรงพยาบาลค่ะพวกตำรวจบอกว่าจะมาจับกุมหมอบ้านค่ะ เอาไงดีคุณ หมอทำไงดีอะมันมาจับพี่แล้ว ผมมีแผนละ ขออนุญาตครับท่าน ไม่พบเลยครับ En fait, du coup, ça veut dire que tu as des courants qui sont คุณ blancs แน่ en ใจ fait. นะครับว่าแผนมีไว้ก็แค่นี้ แล้วคุณคิดว่ามีไว้เพื่ออะไรอีกล่ะครับ เล่นไม่รู้จักเวลา Ils arrivent à avoir un moment cute dans un moment aussi. ห้องนี้แหละครับ Putain,
เจอเลยครับท่าน คนไข้ในห้องนี้กับหมอบันอยู่ไหนครับ คนไข้เอาไปแล้วครับ ส่วนหมอบันผมไม่ทราบครับ ถ้าไม่อยากโดนคดีด้วย บอกผมมาเถอะนะครับคุณหมอ Mais tout le monde est au courant du coup qu'ils sont vivants. Ça servait à quoi qu'ils fassent le plan de. ผมไม่ทราบจริงๆครับ ผมใจมาก ถ้าหมอยังไม่ยอมบอกผมเนี่ย ผมอาจจะต้องดำเนินคดีกับคุณหมอนะครับ โอเคนะ ผมไม่ทราบครับ ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้ว่าพวกเขาไปไหนอะครับ พูดกับหมอไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาของที่โรงเรียนก่อน โอเคระวังตัวนะ ค่ะครู ทัดฝากด้วย เจอกันพี่นะ เร็วไปคุณวิทย์ขึ้นรถ หมอคะ That's my fault. สารวัตรเอ็มถูกยิงค่ะ คิดว่าต้องรีบผ่าตัดด่วนเลยค่ะหมอ หมอบรรจงมายังครับ มาแล้วค่ะ ผมขอตัวก่อนนะครับมาครับ Il y a encore une chance qu'il puisse vivre du coup.ผมเสียใจด้วยนะครับ พวกเราทำเต็มที่แล้วครับ Non, หมอหมายความว่าอย่างไร c'est faux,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  c'est faux. สารวัตรเอ็มถูกยิงหลายนัดค่ะ กระสุนก็ฝังอยู่ในอวัยวะภายในหลายจุดด้วย Je pose là parce que c'est complètement faux, je sais ce qu'ils font. Là, ils font exprès de dire du coup aux policiers que ouais genre que l'inspecteur M il est mort parce qu'ils savent très bien qu'ils sont dedans et du coup en fait ils leur font croire qu'il est mort mais l'inspecteur M est pas mort. Non, il est pas mort. C'est ma théorie. 1, 2, 3. ทางเราได้ช่วยกันเอาออกมาแล้วนะคะ แต่ว่า แต่ว่าอะไรครับหมอ อาการของสารวัตรสาหัสมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังโคม่าอยู่ Ah. สารวัตร Je pensais qu'il allait dire qu'il était mort. Non, il s'est réveillé. Je suis sûre qu'il lui ment. ถ้าถึงจะฟื้นนะครับ ก็เป็นอัมพาตครับ เพราะมีกระสุนนัดหนึ่งโดนที่กระดูกสันหลังครับ Est-ce que c'est la vérité ce qu'il raconte? ทำไมตำรวจดีๆแบบสารวัตรเนี่ย ต้องมาโชคร้ายแบบนี้ ยังไงก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ Allez, joue le violon et la comédie. เพราะอย่างน้อยเนี่ย สารวัตรเอ็มก็ยังไม่ตาย ครับ นี่คุณคิดยังไงถึงมาซ่อนที่นี่เนี่ย ไม่เคยได้ยินเหรอครับว่าที่ที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ คุณเป็นตำรวจที่ดีมากเลยนะครับสารวัตรแต่น่าเสียดายที่คุณฉลาดน้อยไปหน่อยรับให้สบายนะครับ ตอนนี้ผมอนุมัติหมายจับพวกมันไปเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็แค่ตามหาพวกมันให้เจอ ผมคิดว่าเราคงยอมเป็นผู้ร้ายหลบหนีเราวันตำรวจมารวบไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะปกป้องคุณเอง แล้วพวกเด็กๆล่ะ เฮ้ย ไอ้หมอบัน Dans le prochain épisode, ce sera l'avant-dernier épisode, du coup,
normal qu'il se passe énormément de choses, hein, j'ai envie de te dire. L'inspecteur M s'est fait tirer dessus et il est entre la vie et la mort. En fait, je pense que ça aurait été stylé si genre Hotch il dit à l'inspecteur, parce qu'il sait qu'ils sont dedans en mode ouais, il est mort ou je sais pas trop quoi, alors que non, ou alors il est dans un état grave pour pouvoir faire en sorte de sauver l'inspecteur M, mais en fait non, du coup j'imagine que ce qu'il a dit c'est vraiment la vérité et qu'il est inconscient et qu'il a des risques d'être paralysé. Sauf que ce qu'on a vu dans le prochain épisode, c'est que l'autre inspecteur, je sais pas comment il s'appelle, celui qui a tiré sur l'inspecteur M, va essayer de mettre fin à ses jours et de l'achever. Du coup, Taliban vont se recacher dans l'endroit où Poued se cachait. La sœur de Jane, je pensais qu'elle avait quand même un bon fond et que tout ce qu'elle voulait c'était vraiment tuer Poued pour protéger sa soeur ou je sais pas trop quoi, mais en fait elle est vraiment du début à la fin avec les organisateurs. Donc même le fait d'avoir tué Poued, en fait j'imagine qu'il l'a tué parce qu'il avait trop d'informations et que c'était même pas vraiment pour sa soeur en fait. Parce que là elle était en train de parler avec les hauts placés, donc elle est dedans, mais un truc de ouf en fait, genre elle a aucune honte. Waouh, je la pensais pas aussi cruelle en fait, genre vraiment ok. Nam, du coup, n'a pas perdu sa mémoire et donc ça c'est cool. Ils vont fuir avec Dat et Sarah Witt. On a une scène où Sarah Witt se retrouve avec plein d'éclaboussures de sang, donc je sais pas du tout ce qui se passe. Ils vont probablement se faire poursuivre. On a eu quelques petits moments cute entre Taliban, ça allège entre guillemets l'épisode, mais waouh. Je pense que la semaine prochaine ça sera l'épisode vraiment le plus mouvementé, je pense. Mais je m'attendais pas à ce que l'inspecteur M se fasse tirer dessus comme ça, genre, et... Oh my god. J'espère qu'il va s'en sortir, que quelqu'un le sauve, Hot qui le sauve, je sais pas. Et c'est vrai qu'on se montre beaucoup sur Hot en fait depuis les derniers épisodes, donc je sais pas, est-ce qu'il cache un truc? J'ai peur en fait parce que j'ai confiance en Hot, il est tout innocent et tout gentil, mais j'ai pas envie de me faire avoir et à la fin de me rendre compte qu'il est dans le côté des méchants, parce que là je serai avec mon Kokoro qui va se briser en fait. Et oui, du coup on a appris que le juge, celui qui faisait du coup son gentil depuis le début, bah en fait est dedans. Comme t'as pu le voir au début des épisodes, je pensais qu'il était gentil mais je me méfie un peu de lui, bah là j'ai eu raison de me méfier en fait. C'est tous des connards, genre incroyable. Et toi-même tu vois, il se passe à chaque fois toujours des choses, donc voilà, on est impatient de savoir la suite. Maintenant on sait qui a tué Jane, c'est Poued, de source sûre, mais l'histoire n'est pas finie parce que du coup il faut pouvoir démanteler ceux qui sont au-dessus. Donc on va voir comment ça va se passer. J'espère que ma vidéo réaction t'a plu. N'hésite pas à t'abonner juste ici si tu veux plus de contenu ou plus de vidéos. N'hésite pas à commenter et à me dire ton point de vue et ce que tu as pensé de ma réaction vidéo. Je le lirai avec plaisir et avec impatience comme d'habitude. Et aussi n'oublie pas de me follow sur ma page Insta. C'est Sarah-8MRF98. Je la mettrai ici comme d'habitude. Et n'oublie pas une chose, je suis sûre que tu es une personne incroyable et que tu peux le faire car moi, je crois en toi. Bye bye.